Я кончился, а ты жива. И ветер, жалуясь и плача, раскачивает лес и дачу. Не каждую сосну отдельно, а полностью все дерева со всею далью беспредельной, как парусников кузова на глади бухты корабельной. И это не из удальства или из ярости бесцельной, а чтоб в тоске найти слова тебе для песни колыбельной. I am finished, but you live on, and the wind crying and moaning rocks the house and the cladding, not each pine alone, but all the trees together with the vast distance whole, like the house of vessels moored in a bay storm blown. And it shakes them not from mischief, and not with a nameless tone, but to find for you from its grief the words of a cradle song.